Pisussat annertuut pingasut qaammatip uummanaanerani apriilillu aallartinnerani Sisimiuni pissammata avataaniit tikeraartussat inissinnissaat ulluni makkunani ulapputigineqarpoq. Unnuisarfinnilu taamaalinerani unnuisussaaleqissanngeqaat. Og det gør jo selvfølgelig, at vi har meget, meget, meget stor belægning. Vi er faktisk fuldt belagt. Tamannalu soorunami qaleriaattuusitsivoq, piffissamimi matumani ulikkaaqqaannaavittussaavagut, nuannerporlu illoqarfik pisoqarfiulluartussaammat. Nunatsinni partii nutaaq pilersinneqartussanngortoq pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanoruumi nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersooq kangimut avinneqassava? Apeqqut taanna Tasiilami innuttaasut ilaasa isumaqataaffigaat, ilaqarpulli aamma isumaqataanngitsunik. Kommunili avinneqassappat avinneqassanngippalluunniit innuttaasut taasitinneqarnissaat innuttaasut ilaannit kissaatigineqarpoq. Tasiilami innuttaasut isumaat assigiinngillat. Uanga isumaqarpunga ajunngikkaangalugu isima. Pitsuliittugut assigiinngitsut aporfissaqarput pattuaraanni ulukkaartaratta tamaangaanniit. Aamma neriuutigaara taanna pimoorutsilinnik sullittuarneqarnissaq kissaaliineqarpoq. Illuatungaanili Thomas Mikaelsen allaanerusumik isumaqarpoq. Tamanna tikittugu kommunerujussuit taakkua pilersinneqarninngaanniit isumaqarpunga suli suliassaqartugut taassuma iluani. Uani innuttaasut suli angimiilassaqartugut assigiinngitsuni kommunerujussuup alialernerani. Kommunip ingerlatsiviisa ilaat soorlu isumaginninnermut suliffissarsiornermulluunniit ingerlatsivik Tasiilamut nuunneqaruni Tasiilamut ineriartuuttaasinnaanera suli misilittarneqarnikuunngimmat kommunerujussuarmiit avissaartoqannginnerani misilittarneqaqqaarnissaa Thomas Mikaelsenip kissaataanut ilaavoq. Isumaqarpunga iluaqutaanissaq pisut qanimut tikittugut upaliniit pilartit assigiinngitsut qanimut tikittugut assersuuliittugut sakkortuumik pisuartittugut ikiuerasuartussat taamaattoq takkuttarput pisortaqarfimminngaanniit. Tunup immikkut kommuninngornissaanut oqallinneq qaammat kingulleq aallartippoq. Assigiinngisitsoqarnera takusinnaavarput. Tunumiut oqaatsitik pillugit allatigullu immikkoortinneqartutut misigisartut ph.d.-nngorniaq Ulunnguaq Markussen Tasiilami misissuereerluni naliliivoq. Kommuneqarfik Sermersuumiilli avissaartoqassappat innuttaasut taasitinneqassasut Tasiilarmiup Elise Kuuitsip isumassarsiatsialaasoraa. Taama kissaaliissagaluarpara. Thomas Mikaelsenilli taasititsinissaq eqqarsaataanut suli ungasippoq. Uanga isumaga suli taanna tikinngilara, nammineerlunga innuttaasunut. Kommunerujussuit suliassaat takorluukkakka assigiinngitsut suli angimiineqanngimmata. Nunatsinni kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarneraniit innuttaasunik sullissinerup kipiluttunarsinnaasarnera Elise Kuuitsip assersuusiaraa. Aningaasaliinerpit aasiit apeqqulissat ikiuulisartunut soorlu assigiinngitsut. Kisianni tamaasa aatsaannaatsiileqqaartugut tamatta pilerneranni ulaqqilartut sivisikkaarujussuarmik ulaqqisinnaalerput kisianni uttulertarpaat soorunalimi annerpaamik toqqulik kisianni ilaasiitsinnerujussuaralugu qanoq pilertartut. Innuttaasunik kipiluttunarsinnaallutik tamakkivaat. Kommunerujussuaq suli suliassaqartoq ingerlatsiviillu ilaanik Tasiilamut nuussinikkut suleqatigiilluni kommunerujussuaq ingerlalluarnerusinnaasoq Thomas Mikaelsenip upperaa. Igeeralinerata toqarpittut, igeeralinerata naammassinissinnaaleq uppivara. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarmata kommunerujussuit sisamaapput. Kingorna Qaasuitsup Kommunia avinneqarmat Avannaata Kommunia Kommune Qeqertalillu 2018-imi pilersinneqarput. Kommunillu nunatsinni tallimanngorlutik. Nunatsinni partii nutaaq pilersinneqartussanngorpoq, taaguuserneqarporlu Qulleq. Kalaallit Nunaata naalagaaffinngornissaa politikkikkut suliaqatigiiffimmiit anguniarneqassasoq partiimit pilersitsiniat tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Partiimik Qullermik pilersitsinissap tungaanut siulersuisuugallartussat pilersinneqarput, Siulittaasuugallartutullu Henrik Fleischer toqqarneqarpoq. Taanna Inatsisartunut ilaasortatut aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortatut atuuffeqartarsimanermini politikkikkut misilittagaqarpoq. Partiini Siumumi aamma Naleqqami ilaasortaanikuulluni Kalaallit Nunaata naalagaaffinngornissaa politikkikkut suliniaqatigiiffimmit anguniarneqarpoq. Naalagaaffinngornissaq piffissami aqqummi sivikinnerpaami anguniarnissaa taavalu massakkut naalagaaffeqatigiinnerup iluani ingerlaatsip akisussaaffiit pingaarutillini aningaasarsiornermullu attuumallutik tigorapallannissaat. Assersuutigalugu imartatsinnut akisussaaffiup piaartumik nunatsinni tiguneqarnissaa sulissutiginiarpaat. Kommunerujussuit atorunnaarlugit kommunitoqqat aallaavigalugit nutaamik aaqqissuussisoqarnissaa aamma sulissutiginiarpaat. Kommunillu kattuffigisimasaata KANUKOKA-p pilersinneqaqqinnissaa anguniarlugu. Inatsisartuni partiit tallimaareerput, partiinut pioreersunut naleqqiullugu partiip pilersinneqartussap suna allaanerussutigineraa apeqqutigineqarmat Henrik Fleischer ima akivoq. Tassa allaanerussutigisinnaasai pimoorullugu kalaallisut ingerlatserusunneq uuma naalakkersuinikkut suliniaqatigiiffiup Qulliup ingerlakkusuppaa, soorlu assersuutigalugu Inatsisartut oqaluttarfiat kalaallisuinnaq ingerlanneqalernissaa allaffissornerlu Inatsisartuni naalakkersuisuni aammalu kommunini taanna ingerlanneqalernissaa anguniarlugu pimoorullugu ingerlakkusuppaat uani partii. Qaammatit marluk iluanni ataatsimeersuartoqarnissaa siunniunneqartoq Henrik Fleischer ilanngullugu paasissutissiivoq. Partiimi pilersinniakkami anguniakkat qulit suunersut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. 32-nik ukiulik Amos Jonassen maqaasineqartutut decembarimi nalunaarutigineqartoq toqungasoq ataasinngormat maani Nuummi qapiarfiusaami nassaarineqarpoq. Toqungasullu timaanik misissuinerup pinerluttoqarsimannginnera takutikkaa politiit ullumi nalunaarutigaat. Meeqqat sisamat Bloksutnip eqqaani apummi inummik toqungasumik ataasinngormat ualikkut nassaarput. Taakkulu erngertumik isumagineqartut tarnimmi pissusianik ilisimasalimmik nalaatsinerlunnermik ikiueqqaarfigineqarnissamik neqeroorfigineqartut politiit nalunaarutigaat. Toqungasup timaa nassaarfiusumilu misissukkat marlunngornermi ullaap tungaani misissorneqarput. Angut alianartumik pisoqarneratigut toqusimasoq inerniliissutigineqarpoq. Tamannalu angutip qanigisai eqqarsaatigalugit politiinit itisiliiffigineqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaanni nannunik takusassarsiornermik ingerlataqarsinnaaneq nannut pillugit nalunaarummi nutaami periarfissaalerpoq. Siunnersuut tamanna isumassarsiatsialaasoq Pinngortitaleriffik isumaqarpoq. Nannut akornusersorneqarnissaat malersornissaalluunniit qanillinissaat qarmarneqartarnissaalluunniit ulloq manna tikillugu inerteqqutaavoq. Nannunik takusassarsiortitsisalernissaq Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut iluaqutaaginnarani aamma takornariartitsisarfinnut iluaqusiiumaartoq Pinngortitaleriffiup miluumasut timmissallu pillugit immikkoortortaqarfiani aqutsisoq Fernando Ugarte isumaqarpoq. Nannunik takusassarsiortarneq nakkutigineqarluarpat tamanna takornariartunut pitsaanerpaassaaq, aamma takornarialerisut misilittagaqarluartut kisimik takornariartitsisarnissaat pingaaruteqarluni. Paasisakkalu naapertorlugit takornariartitsisartussatut qinnuteqarnermi akuerineqaqqaarluni aatsaat taamaaliortoqarsinnaavoq, Fernando Ugarte oqarpoq. Nannut pillugit nalunaarut nutaaq Naalakkersuisunit marsip arfernganni akuerineqarpoq maannalu atuutsinneqalereerluni. Aaqqissuussat annertuut pingasut Sisimiuni marsip naaneraniit aprilip aallartisimaneranut ingerlanneqassapput. Arctic Circle Race-imi Avannaata Qimussersualu ataatsikkut pisussanngormata. Kinguninngualu Arctic Sounds Festival aaqqissuunneqassalluni. Sisimiut inuppassuarnit tikikkeqarneqartussanngormat inissaqartitsiniarluni ulapputtoqarpoq. Sisimiuni akunnittarfiit ilaanni Sømami qaammatip naalerneraniit inissaaruterivissimapput. Jamen, vi har jo rigtig mange aktiviteter i byen. Taamaammat ulapissamaqaat. Og det gør jo selvfølgelig, at vi har meget, meget, meget stor belægning. Vi er faktisk fuldt belagt. Tamannalu soorunami qaleriaattuusitsivoq, piffissamimi matumani ulikkaaqqaannaavittussaavagut, nuannerporlu illoqarfik pisoqarfiulluartussaammat. Så det er jo dejligt. Sisimiuni pisussat annertuut pinissaannut pilerisut ilagaat borgmesteri. Pisussaanngisuujugamik taamaammat illoqarfitsinnut annertoorujussuarmik isumaqassapput aamma qularinngilluinnarparput innuttaasunit tamanit soqutiginaqarlutik malinnaavigineqassasut, qilanaaqaagut. ACR-imut unammiartussat qimussersuariallu tikeraartussat amerlapput. Massakkut 200-nut killilernikuuarput aamma maannakkumut 150 sinnilaarlugit nalunaarnikuupput. Inersimasut 27 tikissapput. Taava meeqqat arfineq-marluk qulingiluat. Tamakkunani missaanniipput. ACR-imut peqataaniarlutik nalunaartut maannamuugallartoq nunanit assigiinngitsunit 19-ininngaanneerput. Peqataaniartullu nalunaaraangamik inissartik namminneq aalajangertaraat Johan Davidsen oqarpoq. Ilai namminneerlutik inissaqartarput. Ilai hotelinut inissittarput taavalu ilai aamma ilaqutariinnut aamma namminneq akilikkaminnik aamma inissinneqartarlutik. Taanna tassani taakkua toqqagassat tassa namminneerlutik aalajangertarpaat. Meeqqat inersimasullu qimussersuarmut peqataasussat katillugit 40 missaanniittussaapput inissaqartinneqartussaallutillu. Meeqqat taakkua qulakkeeqqapput højskole inaataani taakku ineqassapput. Meeqqat paarsisuilu taakku ilaallutik. Inersimasortaallu ilaquttaminni inisimasuusarput angajoqqaarsiaqarlutilluunniit peqataasussallu ilaat suli angajoqqaarsiassarsiuunneqarput. Kaammattuinnassavakka Sisimiormiut angajoqqaarsiaqqullugit periarfissatsialassuummik qimussertartut taavalu piniartorsuit tikissagamik aamma taanna uanga nuannaarutigeqaara. Qimussersuartussat saniatigut qimussertartut kattuffianni siulersuisut ileqqorissaarnissamut ataatsimiititaliameersut qimussertartunut illersuisut ataqqinaammillu ilaasortaq aamma inissaqartinneqartussaapput. Aamma taakkua ilaagamik tassani immikkut aamma taakku inissarsiuunneqarnikuupput. Tikeraartussallu inissaqarnissaat inississorneqalereermat borgmesteri ernumanngilaq. Qujanartumik paasivarput ukua hotelit Sømandshjemmet saniatigut innuttaasut angajoqqaarsiaanissaminnut piumassuseqartut taamaammat isumalluarpugut ajunngitsumik naammassinissaanut. Nunarsuarmi sisoraatinik oqilaniunnerit sakkortunersaat Arctic Circle Race marsip 31-anit aprilip aappaanut ingerlanneqassaaq. Marsip 29-ani Avannaata Qimussersuaaranngorniuttoqareerpat aprilip aallaqqaataani Avannaata Qimussersuanngorniuttoqassalluni. Kiisalu nipilersorluni pikialaartitsineq Arctic Sounds aprilip arfernaniit qulinganut aaqqissuunneqassaaq. Vladimir Putinip gassit aqqutaasa Østersømiittut qaartinnerisa kingorna misissueqataanissaminnut Danmarkimut akuersissummik perusunnera. Alaskamilu uuliasiorfissap akerlerissutaasup Joe Bidenimit akuerineqarnera nunanit allanit nutaarsiassani takusaqarfigeriartigit. Bornholmip avataani Sverigillu kujasissortaata avataani ruujorit gassimik pilersuissutaasut Nord Stream 1-imik 2-millu taagorneqartut siorna septembarimi qaartinneqareersullu Rusland misissueqataarusuppoq. Хотели получить разрешение от датских властей на Nammineerluta imaluunniit peqatigalugit misissuisinnaaniassagatta danskit oqartussaasuinit akuersissummik perusuppugut. Pitsaanerpaavorli nunani tamalaani immikkut ilisimasalinnik qaartitsinermilu immikkut ilisimasalinnik eqimattamik pilersitsigutta. Taakkua itisiliillutik suliaqarsinnaapput. Qaartitsinerit misissornissaannut kikkut misissuisinnaatitaanersut Danmarkip aalajangeeqataaffiginissaanut pisinnaatitaaffeqarpoq. Ruujorimmi putunerini sisamaasuni marluk Danmarkip killeqarfiata iluaniipput. Umiatsiaq gassimik pilersuinermi ruujorip aqqutaata Nord Streamip putuneranut attuumassuteqarsimasutut pasineqartoq tyskit politiiviniit misissoqqissaarneqartoq sapaatip akunnera kingulleq aamma saqqummiunneqarpoq. Umiatsiaq jagtiusimaneragaavoq Polenimi suliffeqarfimmit attartorneqartoq Ukrainemeersuniilli pigineqarluni. Alaskami uuliamik piiaaffissaq avatangiisit pillugit illersuiniaqatigiit akerliuffigisaat USA-mi præsidentip Joe Bidenip ataasinngormat akuersissutigaa. Suliffeqarfissuaq ConocoPhillips suliniummik Wheelerimik taasaminik Alaskap avannaatungaani sumiiffinni pingasuni uuliasiornissaminut akuerineqarpoq. Gassimik uuliasiornissamilluunniit pilersaarutit nutaat akuersissuteqarfiginiarnagit Joe Bidenip præsidentinngorusulluni 2020-mi qineqqusaarnermini oqaatiginikuugaluarpaa. Taamaammat avatangiisinik illersuiniaqatigiit akuersinermut akerliupput. There are multiple reasons people are against this. Akerliusoqarneranut tunngavigineqartut arlaqarput. Issittumi pinngortitaq sunnertiasuuvoq, sumiiffittaaq USA-mi nunani ammaannartuni attorneqarsimanngitsunilu kisiartaavoq. Naak avatangiisit pillugit illersuiniartut uuliasiornissamut pilersaarutit akerlerigaluaraat naggueqatigiit inuppiaat suliffissat aningaasallu isaatitassat atorfissaqartikkaat pinngortitami pisuussutit pillugit pisortap sumiiffimmi Arctic Slope-imi inuppiaat ingerlatsivianneersup oqaatigaa. Our tribe, as a council, we represent eight North Slope communities. Siunnersuisoqatigiiffipput North Slope sumiiffinni arfineq-pingasuniit sinniisoqarpoq. Taakkunanilu naggueqatigiit 13.000-it missaanniipput. Suliniut Willow atugarissaarnerunissatsinnut aqqutissiuissaaq. Atuarfiit attaveqaasersuutit allallu atugarissaarnerunissamut iluaqutaasinnaasut akileraarutinik isertitaqarnerulernikkut akissaqartinneqarnerulernerisa saniatigut piiaanissaq inuppiaat inooriaasiannut akornutaanavianngitsoq aamma oqaatigaa. We look at 50 years of production that we already have with the existing Prudhoe Bay and Prudhoe Bayimi ukiuni 50-ini piiaasoqareernikuuvoq. Tuttut nannullu ruujorit ungasinngisaanni takusarpagut. Uuliamik gassimilluunniit piiaasoqaraluarpat inooriaasitoqarput inuppiaallu inooriaasiat ingerlatiinnarsinnaavarput. Nunatsinnut uterluta timersornermut saariarutta. Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq ataasinngormat ammaanersiorneqartoq Nuussuup timersortarfiani ingerlanneqaleruttortoq alakkarparput. Niviarsiararlu aalajangersimasoq unammersuartoqarnerani angusarissaaqisoq peqatigalugu. Randi Zeeb Siegwardsen Ikerasammeersoq triple jumpimi ullaaq unamminissaminut piareerluinnalerpoq. Unammisaqattaarnermini niviarsiaqqani unammeqataavoq. Peqataasimaninilu ima oqaluttuaraa. Ammaanersioreerat 82-erpugut. Taava qulleqqamik tallakkaluaramik ikeqqimmat aallarteqqippugut. Ingerlaneq kisianni ajunngilaq. Taava aqaguani kneel jumperatta rekordiliigama nuannaarutigisorujussuarpara assorujussuaq. Triple jumpimi tassa sikup asoqarternerani puttaarluni timip periataarsinnaaneranut sungiusarnertut taaneqarsimasumi Randi Zeeb Siegwardsen pissinnermini oqaluttuniit pikkugineqarluni takutitsivoq. Timaat tamarmik sulilluarpaat una pissinnermi tallit aalariarnerat aamma teknikkigilluinnarpoq. Assut. Randi Zeeb Siegwardsen triple jumpimi ullaap tungaa pissartanngorpoq. Kneel jumpimilu two foot high kickimilu niviarsiaqqani unammisoqarmat siuttuulluni aamma pissartanngorpoq. Massakkumullu unammiuaarnerni angusarisani tupinnanngitsumik iluarisimaarpai. Ajunngitsumik ingerlavoq. Ajunngitsorujuuvoq. Arctic Sportsimilu nunatsinni unammersuarnerni unammissutissat aalajangersimasut qilanaarisimavai. Two footikujuit pissittarnerit. Nuummullu unammiartunnginnermini Randi Zeeb Siegwardsen Ikerasammi sungiusartarsimavoq. Assorujussuaq sungiusartarpugut assigiinngitsorpassuit pillugit. Suut tamarmik asoqartarnerit pissittarnerillu teknikkillu ilinniarlugit. Maannamullu unamminerni angusarissaartareerami arfininngorpat tungaanut unammiuaarnernut neriuuteqarluarpoq. Angusaqarnissaq neriuutigerujussuartarpara. Ajunngitsumillu ingerlanissaq. Arctic Sportimik unammiuaarnerit malinnaavigerusukkukkit periarfissaqarputit, unammiuaarnermi KNR2-kkut aallakaatinneqarput, aqaguluullaakkut qulit qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatitsinerit nangeqqinneqassapput. Aqagulu Eqitaq, Alaskan High Kick kiisalu Pakassummilluni unamminerit ingerlanneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.